Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, guru dan orang tua saya yang saya hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan passalama massa iya selebbiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai Puangnge ri lalenna Quran malebbi'e, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir," ila akhiril ayah. Makkedai Puangnge, majeppu mannessai tau yang memakmurkan. Memakmurkan itu bukan hanya membangun, akan tetapi memanfaatkan. Riolo ko dewa sala paringerrang, ko taroki wettunna depa napura iromba. 1921 ko masigi te. "Man bana lillahi baitan, banallahu lahu buyutan fil jannah." Kataroki riolo ko. Jadi, memakmurkan masjid itu termasuk di antaranya mengisi. Memanfaatkan masjid untuk sesuatu yang bermanfaat, yarega makkeguna. Kalau di dalam bahasa Arab, kalimat innama, ko dewa sala paringerrang, itu termasuk adwatul hasr. Istilah yang dipakai untuk membatasi. Contohna, yako kikurangi laingnge makkeda, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin," dan seterusnya. Manessa ero zakkae yarega passidekkae hanya untuk delapan golongan. Tidak boleh keluar dari situ. Itu sudah aturan. Makkutoni, "Innama ya'muru." Jadi manessa naseng Puangnge makkeda, iya tau mullewe makmurkangngi masigi'e hanya yarega mannessai tau mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, dena mungkin ko to munafik wedding salama berjamaah tassiassiseng, tapi dena mungkin nullei pattette'i lima wettu mabberejama ko masigi. Jadi, upapaidi, khususnya yang sekarang ini hadir di sini, nasaba tullei pattette'i berejama ko masigi. Banyak sekali manfaat yang bisa kita dapatkan ketika kita bisa berjamaah di masjid khususnya. Nappaki mettama masigi'e, babanna masigi'e, ibaca memenni, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Tabe denre, siladde'ka sappai, pole ko karo degaga. Pole tokko sikaro degaga, de semonri. Idi mega masigitta, mega kaligrafinna. Usul kepada panitia pembangunan, makanja ko engka taroki okoro. Makanja ko mariawai supaya kita bisa biasakan untuk membaca doa sebelum masuk. Dan itu sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa iya ko matanre kapang, iya ko matola dente lecengai. Kecuali Pung Aji Caka kan matanre memang jaji gampang nita. Buku-buku, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika," termasuk kajenekengnge makanjae, tungke-tungke engka cedde taroki, sekedar papparingerrang nasaba apala memang. Iya ko engka naritauki, namo de nibaca, jadi tebami, "Oh, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal, waj'alni min," makanja ko engka koro lapalang. Leritai tappa ingera, makanja ko to mabbaca doa jolo. "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." E Puang, talengnga atau taukarengnga abwaba, itu jamak. pintu-pintu, babang-babang, jadi de' naciddimi babang. Sininna, bicara gini, sininna babang pammasemu. Iyaro di Bapak yang saya hormati, sering kita dengarkan bahwa addu'a silahul muslimin, iyaro paddoangengnge senjatane sellengnge. Engka to makkeda, "La yuraddul qadru illa bidu'a." Degaga wedding robai iyaro totoe, terutama toto de naipoji, de nasicoco sibawa idi, de namakanja ko idi, kecuali dengan doa. Jadi, maupaki idi mabbere jamaah ke masjid, napaki tama bilang, "Eh, Puang, talengnga kasi, ukarnga kasi pammase, babanna pammase, pammase, tapammase itu sininna makkeguna ridi itu yang namanya pammase." Baik itu berupa kesehatan maupun dan lainnya, sininna manyamengnge pammase maneng asenna ye. Iya ko de namanyameng paccoba asenna, mateppeki. Lalu kemudian, idi malelengnge tama masigi massempajang sunnaki. Mappakerja masigi mungkin. Karena iya ko sempajang sunna dua rakanna mangaribi, ada ulama yang membolehkan, ada yang mengatakan namode. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu masih hidup, sahabat meriwayatkan bahwa kunna nusalli raka'ataini qabla al-maghrib. Biasa nasa wettu namo petua Nabitta, ripallaungetta engka massempajang sunna dua rakang. Tapi engka to de nengka nasuruki Nabitta massempajang sunna, de to nengka nattengngi. Berarti wedding. Iya namo kesempajang sunna pappekerja masigi, maka disunnahkan secara umum, sininna masigi engka ko lebo'na tanae, disunnahkan mappekerja masigi kecuali Masjid Haram Makkah nasaba diganti dengan tawaf menurut kemampuan masing-masing. Setelah kita sholat sunat, lalu namo tudammi mammekko bawang, iyaro appalanna dalam satu hadis, tettai jalan sampai kamat. Engka to riwayat hadis makkeda, nillodangngi malaika'e lettu kama. Jadi namoto massempajang sunna mi bawang tamata dua rakaat bara'na, lalu mammekkoki, itu tettai jala kilometerna palatta. Lalu kemudian azan. Maccoki ko pabbangnge. Ada pahala tersendiri yang disiapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena to maringkalinga anrengnge bali pabbangnge. Baik ketika kita berada di masjid maupun kita berada di luar. Naiyedi termasuk iya kadang-kadang maderri de najampangi bangnge. Maderri de jampangi. Denre, tuli engka menago doang, bangngi tauwe, mabbicara kasi Bapak Haji, Bapak Nispa. Dero sedding aleku, padahal pura wappidato ka wisseng topa. Itu kebiasaan-kebiasaan, termasuk ibu-ibu. Okko de namatanrang ibu e maccerita. Iya ko masigi-masigi cika, maje nengka bappi te na mappakerja bicara. Padahal ada pahala besar tersendiri yang dikhususkan bagi orang yang mendengarkan dan menjawab azan. Maccomi bawang. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah, cukup. Hayya 'alal falah. As-salatu khairum minan naum. Sadaqta wa bararta wa ana dzalika minasy syahidin. Saya ndak jelaskan nasaba merepani tengkelinga. Makanya kemarin saya coba-coba pertanyakan ketika ada ceramah cermat di MTQ tingkat provinsi di Maros kemarin. Makkedaka, apa perbedaan antara azan subuh dengan asam urat? Ternyata degaga missengngi. Rupani kada, iya ko asam urat, de to mana kena-kena, tapi maccerita tauwe makkeda iya ko asam urat ki, maka rajin matinroe. Tapi iya ko azan subuh, Pede melo ite babbang ite, pede manyameng sa ditinro. Kenapa? Okkoni tantangenna nasaba mega appalanna. Yusyhidul malaikah, nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyaro passempajang subuh e degaga to melo yaseng malaika e sabbi. Jadi, iyampe tu sempajang subuh e mega appalanna nasaba kurang eceng-ecengenna, degaga to mitaki. Deto ga to mepita lao massempajang subuh, niki to mepita matinro maneng tauwe. Baru setelah itu kita berdoa. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatul qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Di okko sikolaku ya, Marongi, MTS. Saya, ya, siddi dua to kritik ka nasaba ko mabbere jama loro nana'e, arone togi okko musalla, makkunrai togi okko ule, saya wajibkan menjawab azan dan iqamah dengan keras. Demi nawedding gora, makkunraie, de nagora tapi macco. Untuk apa? Supaya mencajiwi kebiasaan. Pada tu massempajang duhae, niga makkeda engka perintana makkeda massempajang sunnaki? Tidak ada. Kenapa massempajang duhaki massemang? Supaya bisa menjadi pembiasaan. Namo makkunraie ye, pura battau ye suro laddai, supaya jadi terbiasa. Bahkan makkunraie lebih sering kukontrol daripada laki-laki. Aga sabana makkeda ka, itu makkunraie ni ro cako bangi tauwe. Apa yang kita baca? Doa. Sepenting apa doa itu? Di situ, "Wab'atsu maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu." Ilo doangngi sarekkoammengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam mendapat maqaman mahmuda, tempat yang terpuji, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala yang tertinggi yang disebut dengan Jannatul Firdaus. Iyaro pada mata, "Wab'atsu maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu." Eh, Puang, aga senna? Tataro elem lebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaman mahmuda. Suruga kaminang matanrewe, kama wa'adtahu. Pada toha pura majjancengnge, innaka la tukhliful mi'ad, mannessai Puang, de namungkin tapasala jancitta. Aga nagunana ibaca? Gogo hadis saya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi millau doangnga ko pura battauwe, faqad ahallat lahu syafaati. Mannessai, ahallat itu mega rupanna, pendapatna panritata engka makkeda pasti walengngi syafaatku, engka to makkeda waji'i ri sesena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan syafaatnya kepada orang yang selalu membaca doa itu. Jadi, tabe, makanja kebiasaangngi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah, wassalatul qa'imah, ati sayyidina Muhammadinil wasilata wal fadilah, wa ba'ath maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Kita sering melihat, mengikuti acara, rata-rata itu selleng ya, mulai dari tingkat bawah, mungkin desa, kecamatan, sampai nasional, ya ko bangngi tau nengkalingai itu diberhentikan acara. Walaupun degaga lo mabbere jama. Kenapa bisa? Iyaro massempajang bere jama e wedding setunda walaupun makanja ko wettunna, akan tetapi bacaan setelah azan itu atau mengikuti azan itu tidak bisa ditunda. Jadi tabe, saya ajak diri saya dan kita semua, mari kita biasakan, ya ko bangngi te ammekkoki, iko ceki macco, maccoki makanja, nappa kita budayakan membaca doa azan, sebab Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, nigi-nigi millau doangnga sesuai dengan bacaan azan itu, faqad ahallat lahu syafa'ati, mannessai wale syafa'atku. Jamaah pengajian yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ketika kita takbir, Allahu Akbar. Nasaba engka tu tellu takbir lalenna Korangnge, asenna sempajangnge secara umum. Engka yaseng takbiratul ihram, engka to yaseng takbiratul iftitah untuk sebagian kita, engka to yaseng takbiratul intiqal. Takbiratul ihram iyanatu ibaca ko mappammulaki massempajang, Allah, pembuka salat. Kemudian saya katakan tadi, sebagian kita membaca takbiratul iftitah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, inni wajjahtu dan sebagainya. Itu doa yang kita baca secara umum mungkin. Walaupun ada juga saudara-saudara kita membaca, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghribi. Pada salah paringerrang, engka arua rupanna bacaan iftitah. Takbir yang kedua ini termasuk sunnah. Bettuangenna, makanja ko ibacai, tapi namo de' ibaca de' to marigaga. Sebab termasuk sunnah. Yang ketiga, engka yaseng takbiratul intiqal. Takbir yang dipakai untuk pindah gerakan salat. Yang mappammulaki Allahu Akbar ihram, meki roko Allahu Akbar, itu sunnah. Namo de' tu makkeda Allahu Akbar, roko bawammi, tokko bawangngi tanpa takbiratul ihram. Itu tidak masalah karena itu termasuk sunnah. Sunnah. De' wakkeda ya sunnah mi, sunnah. Nasaba dua rupa tu pakkasiwiang iye tidak pernah diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, manasik haji, perjalanan ibadah haji. Makkedami Nabitta, "Khudzu anni manasikakum," accorika pada caraku haji. Yang kedua, sempajang. Sempajang itu makkedami Nabitta, de' tu nengka napada makkeda dua rekang loro, nappa patang rekang loro, patang rekang asara, tellu mangaribi, tidak ada. Yang ada itu hanya global. "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Pada assempajangngi, assempajakko, pada toha bateta mitaka massempajang. Makanya, iro sempajangnge, de' namaddudupang, pada laingngi te carana mitai. Dari sebelah kanan laingngi carana mitai, dari sisi mana dia lihat, dari belakang laingngi, dan seterusnya, dan seterusnya. Bahkan, iyako dua atau tellu tetane makkeda maga batena massempajang Pak Usman. Ciddi tetane pole kuro, ciddi pole kuro, ciddi pole monri, pasti pada laing jawabanna. Itulah makanya de' naweddikki sipasala-sala. Nasaba pada laingngi batena te makkita, termasuk caranya menilai tergantung kemampuanna atau disiplin ilmu yang dimiliki. Yang jelas, iyako iya, aja nagasi ampareng, pada yolo jo te massempajang. Apa, iyako meki mappangewang ai, tennaja aga jurusatta, de'ga daleleta, kecucumi idi. Ya, walaupun, ya, pernah terjadi iyako kampongnge tella-tella. Allah yarhamu, terang ciki guru Ambo Halija sibawa Pak Pertisa. Pak Pertisa kan, saya ndak salahkan ya, tidak. Lo kiri. Ambo Halija lo kanan. Pas kebetulan itu sisengnge, situmpu'i. Situmpu, ciddi kiri, ciddi kanan. Jadi kosong tengahna. Sementara di dalam saf itu, saya keluar dari Covid kemarin, harus ada jarak engka monri, mabbarisi, ada aturannya sebelum kita takbir. Makanya imam itu giling, sawwu wa'tadilu, sawwu palempui, wa'tadilu, paseimbangi, sawwu sufufakum. Padecengi safta, tapalempuri, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah, sungguh meluruskan dan merapatkan saf itu termasuk kesempurnaan salat. Ini masalah. Saya katakan masalah, idi memang, iko to massempajang, de' nengka to sijepe-jepe. Apalagi lo sikopi. Pede. Apalagi ko makkoni sujadangnge, mattungka sujadangnge, Bung Haji. Itu ada. Engka anunna itu, engka aturanna. Selurus dengan ini. Selurus dengan aga sana, pali-palitta. Jadi, de'to nawedding rengka ladekki. De'to nawedding makkoki, apa gampang ibuang. Meko maladde kapangingnge, cipi tengngana aja naluttu. Idealnya begini. Itu dianjurkan itu ya, dianjurkan ipasitumpu iya nih. Peli-pelingi. Assidiangang, iya. Tapi kita, ya, makkeda aga je mego ke maka je lo Masjid Raya, maka mana je na tu sicipi-cipi, makkiro aturanna, ya, aja na je tatentangi. Ya. Malah di Arab itu, baik di Masjid Haram maupun beberapa masjid yang lain, ya ko gagamma taruntu tappa tatuddu'i, tamputu'i, de nakkita makkobami. Napejja jo ajeta tu nappa napano. Napejja ajeta nappa napano. Itu usaha sarikuammengngi sirapa iya gagahe. Sirapa iya pejja aje napano. Gagamma iya pejja aje tappa namputu'i de gaga. Nah. Lalu kemudian, ketika takbir, Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maserro maraja. Iya kokkoe Korangnge maega, di antaranya itu engka catat koe. Tak, aku salah baca kae. Fazkurullaha yazkurkum. Tingngerangngi Puang Allah Ta'ala, ningngerakki. Teteppi Puang Allah Ta'ala, nateppu toi asetta. Na iyaro asenna Puang Allah Ta'ala ko takabbere paling besar itu memang Allahu Akbar. Jadi engka sesana parita terrampai, saya juga belum teliti, saya dengar dari salah seorang ulama besar, Syekh Mutawalli Sya'rawi mengatakan bahwa iya ko makkedaki Allahu Akbar, iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, natepputi Puang Allah Ta'ala asetta sibawa asenna ambo indo'ta atau bapakta dan ibuta. Jadi pada iya nasaba degaga wapla asenna beratna Rukman, ambo, anakna Beddu Remmang, berbicara Ogi, sibawa Rukmini. Itu disebut. Lalu kemudian, iya ko takko. Nah, lanjutkan yo nak pandita, iya ko takko. Mattengangi calla, bapakta atau mamakta atau ibuta, dan naki buru'e. Ketika kita membaca Allahu Akbar, ipappisaui paccalane. Sampai kapan? Sampai habis waktu berikutnya. Jadi purani massempajang mangaribi. Idi bara'na denre misalnya, tanapodo aja gaga ri pallawangetta. Insya Allah tomatoanna ipappisau. Nadapipi matu tamissa. Na de' tamassempajang mangaribi, Pak, atau nadapipi subuh, de' tamassempajang isya, nappa icallaki. Ini panrita jelaskan isi di hadis yang saya tidak pernah dalami, tapi manessa napau Syekh Mutawalli Sya'rawi makkeda, iya ko takabbereki, iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, iteppu asenna tomatoatta iya dua. Ipappisaui pacallana ko takko icallai, naiya pa nicalla pengeng ko nadapi wettu, na de' tu massempajang. Jadi, setengah-tengahna tu ko massempajang, tennia idi terbawa, terbebas pole dosa, namo tomatoatta maladde ipoji juga terbebas dari itu. Iya, menurut pendapatna panditata berdasarkan hadis yang saya tidak pernah dalami. Oleh karena itulah, banyak juga ulama mengatakan bahwa sebagai orang yang bertanggung jawab, sebagai orang tua, sebagai bapak, ayah, atau apapun namanya, iya ko ballegani anakta, arone togi makkunrai, togi, na de' nasempajang, maka sungguh mannessai iyaro dosana mengalir lokka idi nasaba idi penanggung jawab. Ini nisseng maneng tauwe, tapi mega tau de' napahang. Naseng iya pa naheba anakna ko sogi. Naseng iya pa naheba anakna iya ko matanre pangka'na. Tapi jarang sekali di antara kita yang memikirkan. Namo pekko heba'na nana'e, iya ko de' nassempajang, mannessa de' naheba menurut bicaranna agama. Aga saba'na? Idi mi nasessa. Iya ko gurutta kali Sidenreng makkeda, niga iya suro ko mana bembe? Iya, gurutta kali Sidenreng. Napa makkeda ninga suruh ko mana bembe? Maju mamina bembe. Bertanggung jawab ko. Jadi, Allahu Akbar. Lalu kemudian, jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbacani, massempajani, terakhir mabbaca doangngi. Magi perlu mabbaca doang? Nasaba engkaupa perlu ibaca, de nasempa ibaca. Walaupun pernah juga saya sampaikan bahwa kanjana idi sebagai anak, iya ko pura ibaca waladdallin, baik ketika kita sholat sendiri, yarega berjamaah, sholat sunnah, yarega sempajang perlu, pura ibaca waladdallin, ibaca jolo, "Rabbighfirli waliwalidayya." Eh, Puang, addampengi anrengnge dua itu pajajiakku. Aja natatambai seko miro yang dianjurkan. Akan tetapi, baca-bacata ko sempajang kan hanya untuk kita. "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wa'afini wa'fu anni." Tidak ada doa untuk anak-anak kita. Tidak ada doa untuk istri-istri kita. Iya ko de tabaca denre, detto gaga ukuran sempajangnge, ilo doang tomatoatta. Detto gaga untuk guru-gurutta. Detto gaga untuk sininna tau makanjai yang semestinya kita doakan dan saling mendoakan. Makanya itulah, sikanja-kanjana, walaupun tidak berjemaah, iya ko pura massempajang, ayo talari ko detto gaga perlu tabaca jolo kasi, eh, Puang, taddampeng ya, taddampeng ya beneku, taddampeng ya anakku, Puang, alengi petunjuk, Puang, guru-gurukku, Puang, iya nassabari umadeceng amureku, Puang. Saya, iya ko kikapa de gacco kurangi dokku, tapi tette makku jo sibawa bapakku. Nappa neneku, iya dua pole ko bapakku, biasa sisapi neneku pole ko makku. Nappa beneku, nappa adikku sibawa nureku. Pamate manenni. Nappa amureku sibawa tanteku, nappa guru-gurukku, nappa umum, Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Iya. Kanjana iyelo doatta, ilo ngerti dia apalanna. Saya kembali tadi. Makkedaki maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu. Ilo doang Nabitta. Nabitta nawalai. Ini juga satu dalil bukti bahwa makanja, bahkan engka panritata sunnakengngi millau doangngi tau laingnge atau millau tauwe dillau doangngi. Jadi, saya tidak menyalahkan, akan tetapi saya ragu orang yang berpendapat bahwa tidak bisa mendoakan orang lain selain anak kepada orang tua, itu saya ragukan. Kenapa? Mega je dalele. Paweddingngi, bahkan ada yang sunnahkan. Biasa kan sipulung-pulungngi wenni Juma, ibaca Yasin untuk gurutta, untuk tomatoatta, mabbaca doa, baca doa salama. Itu kan minta tolong sama orang. Itu boleh, Bapak. Bahkan banyak ulama massunnahkan. Terbukti denre. Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda nigi-nigi millau doangengnga. Mahmudan alladzi wa'adtahu. Walengngi syafaat semuanya Puang Allah Ta'ala. Engka pacciddi pale. Pada sali paringerrang, engka siddi wettu Sayyidina Umar, rombongan orang Islam mellau umrah okko Makkah. Berangkat dari Madinah, mengambil miqat di sanaro, Bir Ali. Bir Ali itu kurang lebih cedde 6 kilo pole Masigi Madinah. Iyaro rombongangnge napimping Sayyidina Umar. Nabitta sallallahu alaihi wasallam ikut mengantar. Engka Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika mereka sudah siap, beliau sallallahu alaihi wasallam nallapessangi rombonganna jamaah umrah mellau Makkah. Nitana Sayyidina Umar, pangulutta, alim Nabi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luppai no, makkeda, "Tidak layak, ya Rasulullah." Magi nengka iya, iya, senyarengnge, na idi met, aga senna. Renrengngi. Nakkeda, "De, melo tokka punya andil untuk orang yang akan berjihad di jalan Allah." Lettu okro di Bir Ali. Sekarang kan ditandai dengan Masjid Bir Ali itu, Sumur Ali namanya. Sebelum perjalanan ke Makkah yang jaraknya kalau sekarang kan 512 kilo ya. Nabitta sallallahu alaihi wasallama pas noi Sayyidina Umar pole, luppe pole nyaranna, Nabitta kaddoawi, napuangngi, "Ya ukhai," naseng ri, andi. Karena memang Nabitta itu macoai na Sayyidina Umar. Lalu kemudian, Sayyidina Umar kan matuanna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan Hafsah binti Umar kan napubene Nabi sallallahu alaihi wasallam, napuangngi makkeda, "La tansana, aja tallupai, aja tallupaiki idi de tello umre monroe ko kampongnge ko Madinah we, millo doangngi narekko millo doangngi okro." Jadi, millau tulungngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sarekkoammengngi Sayyidina Umar siba rombonganna, nillo doatti tau engkae ko Madinah, iye de naciokro rombongangngero. Jadi, iyanaro dallele napake panritata, sehingga mereka membolehkan, bahkan ada yang mensunnahkan untuk sarekkoammengngi, asenna weddingngi millo tulu ko tea nillo doangengngi, wedding toi illo doangeng tauwe. Di luar daripada yang sering kita tanyakan takziah, aga senna, "Aw waladin salihin yad'u lahu," atau anak soleh yang mendoakan, di luar daripada itu, yang kami pahami, ya, wahangngi kasi nasaba tania tu ka pandita, sangat dibolehkan, bahkan dianjurkan untuk mendoakan orang lain, baik diminta ataupun tidak diminta. Dengan demikian, Bapak Ibu yang saya hormati, teman-teman lebih kan kehadire, kita, saya katakan kembali bahwa upa paidi tullewe tungke bere jama'ta. Nasaba mannessai nacata, de lo uboteki, de ugantiki, de. Mannessai nacata Puang Allah Ta'ala makkeda, mannessai termasuk itu mateppe. Iya. Mannessai termasuk. Tidak mudah lo berjamaah. Tidak mudah. Di sekitar kita sini ada ribuan. Siaga mi okko, 10 mi. Onro rejjini ro yasengnge berejama, nasaba marejjinna gangkanna appalang yarega pammasena Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan tuli mannennungeng ridi maneng, insyaallah. Amin, amin, rabbil alamin, sampai akhir hayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.